Damn it, Blazkowicz. You done messed up now. Blazkowicz? Yep, I'm here, Wesley. Good. I'll get us out of here somehow. You ever been to Snowdonia, Blazkowicz? No, never been. It's a majestic and beautifully desolate place. Rolling hills as far as the eye can see. My father used to take me hiking there sometimes, before the Great War. He was happy back then. He'd pack a basket full of bread and cheddar, bottle of ale for him and a soft drink for me. Even found a fossil there once. Same day I broke my foot slipping on a wet stone. That was the best day of my life. I wish I'd had a chance to go back there. Evening, officer. Holt ihn raus! Jäger will mit ihm sprechen! Super soldiers leashed up by those cables. Seen your type before back in Death's Head's X-Labs.
Eiche des Teufels. Bei sowas kriege ich Gänsehaut. Als Christ meine ich. Und wer hat darüber gesprochen? Helga. Ich habe sie gestern Abend gehört, als... Jeder weiß, dass du dich für Geschichte interessiert. Das hat sie bei deinem Wien studiert. Wer als das? Es ist nur... Was du denkst? Nein, aber...
Jesus Christ. In dem ist viel gutes Fett. Lasst euch schmecken. Ich komme in einer Stunde wieder. Dann gehen wir Gassi. natürlich. Du armes Ding. Ein bisschen Fett ansetzen. Ja, wir wollen doch nicht, dass du hier drin dahin liegst. Nicht wahr? Es gibt genug für alle. Keine Sorge. Ich kenne das Geheimnis. Oh Gott, Sie kennen das Geheimnis. Tell me about the secret. What does Helga know? Oh, mein Junge.
du von der Front zurück. Ich hätte nie gedacht, dass ich dich wiedersehe. Oh, mein kleiner süßer Junge. Oh. Sorry, old man. You mistake me for someone else. Ich dachte, eine Sekunde lang, wie die Jahre geflogen sind. Früher saßen wir immer am See, bis die Sonne unterging. Und sahen zu, wie die Stimme war. Wesley, I tell you about Aunt Sarah. Diagnosed with dementia during college. Medication made her drowsy and strange. I remember those eyes of hers, like dirty windows on some derelict shack. Grandma told me it passed through the blood. Chin up, Englishman. Wir bringen ihn zur Festung. Found you. Jawohl! You are a quiet one, aren't you? Don't worry. We have plenty of time to get comfortable in each other's company. Was ist?